Moloi ólor hotá manibálla toiyar nái. Ó mastor sáb. Mastor sábe hoódde, "Bái moloi sáb, zor keéngorí dé hoói no faro?" Moloi sábe hoódde, "Hoói no fari dé bái." "Keéngorí dé añí hoói tuli tuáñre." Mastor sábe hoódde, "Keéngorí dé hoói faro na? Beilor gorom zettót maze doriyar faní toribó, doriyar faní gorom óiyore uor mikká uçí báf bonibó, báfottú miyala bonibó, miyalattú zor de dé, eçé Allah nái." Bóle, "Ki nái?" Mato na de. Ítara nái hoódde nái hoilé guná no óibo. Nokole kufer, kufer no baso. Mastor sábe ki hoiyé dé, onora tó abar hoó foribo. Beilor gorom hoçé fori? Doriyar faní ki ói? Gorom ói, gorom ói ki bone? Báfottú ki bone? Miyalattú ki de dé? Eçé ki nái? Allah nái. Há, hoiyé. Moloi sábe hoódde, "Bái, thík asé. Beilor faní, beilor gorom doriyat foriyóre, doriyar faní gorom ói, uor mikká báf bone, báfottú miyala bone, miyalattú zor de buzílam. Ó mastor sáb, ze beilor gorom doriyat forer bóli hoór, beillán hone banaiya?" Ful deikkó né zonra? E ful soó, ful eriya. Ful direct fuçe de né náki holittú ful fuçe de? Mato. E? Holittú ful fuçe de. Holittú ful hotónot fuçe? Azinna. Beinna. Biyale. Duñjja. Hoñtte. E? تھی تو موجود ازل سے ہی تیری ذات قدیم، پھول تازی بشمن پر نہ پریشاں تھی شمیم۔ شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف عمیم، بوئے گل پھیلتی کیوں پر نہ ہوتی نہ نسیم۔ Dhaktor Ekbal rahmatulláhi alaihi basaf rengoré Nosim hoóde beinna fozoror boiyaroré. Fozoror azanor agottú uggúa thánda mikká boiyar ba. Ze boiyar íba bailé añárar hoiccá fuain goromor mousum maze hombol sára gúnza dune wá, boiyar íba bailé, cít gorailé, eilla áttai uté hombol no bailé, longi zaba de íba ar íba boiyar. Ki zaba de íba? Íbare hoóde Nosim. E beinna fozoror batac íbaye hás gorí tinnán ham goré. Hoón ham goré de? Ek nombor or maze ek ek zonor ek ek mahabub ókkol táke. Acek hoó de íbattú macuk táke. Buijjó né ze? Duniyar maze ummot ólor bútore hodún nobir acek ól asé. Añára bekkúnottú uggúa nobi asé to? Nai? Honnúa? ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Yián kiyólla hoilam de hoó faro né de? Yar fuainde nobir nam no zane, peliyaror nam zane de. Peliyaror nam yad gore de, ektaror nam yad gore de. TikTokor maze hone ki tuler ín yad gore de. Chonore ottemendo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko alo mewa bi. Bekkúne forai félaiye. Etolla añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa. Nobi añárar ibá, añáráre théli dóiya né náki ozai loiya? Mató na ze. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá ummot, ummot ólore théli dóiya né náki ummot ólore bukot ozai loiya? Ze, ikká só. Ze peliyar ólor dóil añára solir. Há? Ze peliyar ólor dóil dari raikki, ze peliyar ólor gonji findíyore, cítkale eddúa jakin gaa nodi gaare fulai félai. Kiyólla? Jakin gaat dile át baitta gonji peliyaror maák di gaat di diba nodi ibá buli, jakin eddúa gaat nodi di aram óiye. Ibá nodi ibá buli. Zar gonji gaat di cítor maze gaare fulai félaiyi, e peliyare añáre basai loiya né náki théli dóiya? Ibá añár dustó né ducmon? Ze? Ite añáre sine né? Ze? Ite gol dile TV maze bol gela zadune tali mariyóre dhene banor maincóre gúm zaito de né? Ze peliyare gol diye de, saár duanor maze TV saiye de une tali mari dui tin bolokor maincóre gúm zaito no do, e peliyar ite añára Ruáingare sine né? No mate. Sine? Itar nombor online ot asé né? Peliyar itar nombor online ot nai? Añárar nombor dó asé online ot. Gelde aille manúic uggúa añáre kol mari hoódde, hoódde onor nombor YouTube ottu loi di. Añára hoódde cóñço manúic, unor nombor zodi YouTube ot táke de óile, Kabá cimfin súfar de peliyar ólor nombor online ot nai né? Kintu loiyóre ítare maijjé 53409371 maijjé. Mariyóre hoódde, "Ó peliyar, tui gelde raitta gol diyós de, Allah muái tali mari. Dui sair bolokor maincóre gúm zaito no di, aram óiya." Tolla buli añí saár duan feri gorí félailam gelde raitta. Añáre 1000 gua tiya des na indi. En hoilé, ite ki hoibo? How are you? What is your name? Tui honnúa óro? Tor nam ki? Añí to tore tilo matibu ko. Tore no de sini. Ite añáre surai lonne náki sinno uddá no der? Eh? Kintu añárar fiyo nobi, Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Fakhrul Awwalina wal Akhirin, Shafiul Muznabin, Rahmatul lil Alamin. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba ummotore théli dóiya né bukot azai loiya? Eh? Bái o dustó, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyar maze faida óiye de ó cómbar din. Nobi duniyaittú mittu óiye de ó cómbar din. Ze cómbare nobi duniyaittú entekal óibo, edin fozoror nomazor maze mosjidor maze nomaz foradde Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ye Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ocúk beci de nomaz foraito zai no fare. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor sor mubarok. Rosule matá amma jan Aishar ranot diyóre neçi roiye, kene ucor, kene biucor. Tunor maze Asim bin Rosulottú zat gorí gaa fatol óiyore ekkini gorí gom lager. Tunor maze Aishare hoódde, Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze ze fordar hór asé, yián ekka tuli fela sai. Aishaye fordar hór tuli felaiye. Tunor maze Rosul, bái o dustó buzurg, Rosulottú añçibolla bol nai, tiyaibolla cokti nai. Amburi, amburi, amburi duarot zaiyóre mosjidor maze ummot ókkole nomaz foredde. Bái o dustó buzurg, Rosule bóle engorí dom dóri sai roiye, engorí sai roiye, engorí sai roiye. Asim bin maze Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu nomaz foradde. Indi Rosulore duarot deki, Abu Bokkor Siddike tare de, Rosul nomaz foraito aiyé de none buli hoi. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu bóle fissá zar goi. Etún maze Rosul sallallahu alaihi wasallam, ar Rosul matibolla cokti nai. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhure icára gorí hoódde, Abu Bokkor, tuáñra ze ziyót asó yíyot táko, añí nomaz foraito aiyí de noó. Ar ummotolla fet furáite tái no fari. Ar ummotolla tui beci fet furer. Ar ummotore añí ek nozor ahéri sá saito aiccí de, saito aiccí de. Ar ummotore saito aiccí de, nomaz foraito aiccí de noó. Ó nobir ummot ól, ze nobiye last taimot foijjonto nizor zerfuare no sai, nizor natire no sai, nizor zamaire no sai, ummotore ahéri sá sailor. E nobi íbattú ummotolla ekka ekka than né beci than? Mato? Ummotore theli doiya né ummotore basai loiya? Hé? Engori dom dóri sai roiye, sókor faní zar goi. Ummote nomaz foredde sai roiye. Saiyóre icá sai baade Rosulottú zengori saábore sailoi. Aicare hoódde bóle, "Ó Aica, duaror fordar hór felai de, fordar hór abar zeilla aiccé eilla gorí felai de," buli hoi. Asté asté amburi aiyóre dode Aisha rodiyallahu taala anhar ranor maze holla di Rosul neñçi roiye, subhanallah. Ó nobir ummot, ze nobiye ahéri zan nizor zer fuaindóre, nati aindóre, bibi aindóre, zamai aindóre no saiyóre, ummotore sailor. E nobittú ummotolla beci muhabbot ne hom muhabbot? Há? Eilla ummot olottún nobilla muhabbot beci ówa foribo ne hom ówa foribo? Keén hoó bái? Há? Aijja ahéri zomanar nobir ummot ókkole nobir muhabbot órai félaiye, peliyar hoi mori zargói. Sokka kela hoi mori zargói de bái. Free Fire hoi mori zargói de bái. 1xBet or thiañ mari mari hótom ói zargói de bái. Duniyar maze nobir dhoilla ummotor fiyo ar honikka no óibo, honikka no óibo. Óibo na? Nobilla muhabbot beci ówa foribo na hom ówa foribo? Bái o dusto, ó bái. E nobir muhabbotor acek ól zetará asé, itará Sube Sadekor maze beinna fozoror azan dibar agottú zibá boiyar ba, e boiyar ibáre post office banai, boiyar ibáre net banai, ehón hoilé network di, network banai, nobir acek ókkole nobir hañse salam foóñsa, subhanallah. أنت يا ريح الصبا إلى أرض الحرم، بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. Ó beinna fozoror boiyar, fugottú baiyóre fosim mikká zaite zaite Modina foijjonto giyé de óile, ze Modinar roza ataror maze añár fiyo nobi guzariye, e nobir rozar maze añí nobir acekor torfóttu añár nobir hañse uggwá salam foóñsais, salam foóñsais. Harát di feçadde salam. Mató na ze? Há? Bái o dustó ar buzurgó, Sura Nobi Modina, Sura Nobi Modina. اللہ سن میرا کلام، پہنچا دے میرا سلام۔ القبر روضة من رياض الجنة، سورہ نبی مدینہ، سورہ نبی مدینہ۔ Ze nobi Modinar maze aram formar, e Modinar aram formar de nobir koboror maze añí gunagaror torfóttu, añí nobir acekor torfóttu, nobir koboror maze uggwá salam foóñsai do, salam foóñsai do. Foóñsar de harát? Mató? Harát? Boiyar rát. Boiyar ham hoán goijjé? Ya hoán faiyó de? No matiba? Hoán faiyó de ya? Boiyar ham hoán gore hoiyé? Hoán gore hoiyé de? Ki boiyar? Beinna fozoror baade boiyar ibare. Ibare Farsir maze hoile bade soba, Arobit hoile rihu soba, Urdur maze hoile nosim. شرط انصاف اے صاحب الطاف آمین، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نا نسیم۔ Ek nombor mazé binna fozoror boiyaré Modina Corifor mazé salam foóñsa nobir acek ólor. Dui nombor mazé batas íba zodi bóle honó cúnar mazé bazile, buijjó né, honó ki bazile? Honó maiyafuainde cúnar ufa bebohár goijjé, cúnar gaa mazé zodi batas íba bazile, cúna ín bóle sórot ói zagói. Agor zomanar kissá ar, beci gom maincóttu fúinni ene. Añár rawi óilde, añárar Cekul Arobe wal Ajom, Raisul Waizin, Fakrul Muhaddisin, Hozrotul Allama Alhaj, añár ustadji Armani sáheb, hafizahullah wa raah. Becbák uzuror farar manúic eçé beci asó, nine bazar. Uzure añáráre sób fore ecót hoiyé de fúinni de, baccá uggúattu bóle tinnúa bou asé. Bou tinnúa loi baccá sáb gofite, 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 rait beci goóin ói giyé goi, beci deri ói giyé. Ettunor mazé baccá sábottu bouaindor dil, endo ki uçí giyé, mator hotá bari giyé. Aku, oda. Gofite gofite rait beci óiyer ar baccá sábottu bouaindor akol forikká goitto mone óiye. Bou honnáttu akol hoddúr, yián saito mone óiye. Baccá sáb aste gorí itará hoi no fare, gorí tori asé de mikká lamai kussá bori. Baccá sáb bouaindore hoódde, "Yar rait hotón óiye hone hoi fariba?" Foóila cúrur mazé baccá sáb hoódde, bou dhoóñr uggúare hoódde, "Tui hoó." Bou dhoóñr uggúare hoódde bóle, "Hoó baccá sáb," hoódde, "fuañitte óiye." Kene hoi faillí? Hoódde, "Serakor fore miçáicca mari giyé." Ki mari giyé? Yián buijjó né no óibo? Tarabir nomás fori górot aiyé de batti maro de íba loi, fuañitta bát kái baade fozoror nomás foitto zaibar cómot maro de battir foór íba loi, thutula koalam tibu. No buzó bála. Ek dhoilla né náki dui dhoilla hoó sai ze? Ze? Dui dhoilla. Beinna fozorot zadibe miyónda mikká no zole engori. Kiyá? Kúa loi no. Unti bela ebar ottu ede battir foóre ham no gore de ar. Buzí faijjó né hona buzón re? Fuañitte óile unti ki uçíbar otto? Bel uçíbar otto. Etolla kiyór foóre ham no de de. Toi baccá sábor bou dhoóñr uggúa hoódde, "Baccá sáb, fuañitte óiye. Serakor foór miçáicca ói giyé goi." Thík asé, buzílam. Bou maijjá uore hoódde, "Tui hoó sai rait hotón óiye?" Bou maijjá uore hoódde, "Baccá sáb, fuañitte óiye." Kene hoi faillí? Hoódde, "Añár hanor hanfúl sórot ói giyé." Ki ói giyé? Kiyá? Ó hoilam de beinna fozoror ki baile? Batas íba baile, cúnar gaat bazile cúna ki ói zagói? Engori maiyafuaye hanor hanfúl dóri saádde ki ói giyé? Thánda ói giyé. Ya bou hoó giyé? Ar honnúa asé? Honnúa íba? Cóñço ba. Íba baccá sábor laikká né nalaikká? Ze honó burá maincé hoicca bou aní diba laik né nalaik? Baccá laik no íba. Kiyá? Íba baccá burá hále foiyañcí maiyafua faibo né? Amato faibo né? Baccár ufuzotto maiyafua, burá hále baccáye faibo né? Honnúa faibo de? Gorib maincór zerfua zibá sóol sorai, goru sorai, no buzó, foriyar górot deci duli dhoóñr óiye, no buzó, íbar foicár zale di felaiyé, gorib maincé ki hoó de, háilla bina baccá mori gilé ói tui 10 thigiri cúnu óile babi. No buzó né ki? E, uwá ham goijjé de. Íbattú akol asé né? No mato. Tui íbattú buzarle baccá sábe. Tui hoó de hotón óiye? Hoó de baccá sáb fozor óiye. Kene hoi faillí? Hoó de añáttu baáre zai neiccé. Becbák maincóttu bein noóile uggúa ki aiyé? Baáre zane yó fuañti óile. Hísabe íba hoódde, hoódde añáttu ki aiccé? Bor baáre zane aiccé. Ene hotá tiníyan misá óiye né háñsa óiye? Kintu hon duniyan akolmondi óiye? Namato. Agor duniyan ekká akolmondi óiye. Noóile ki ze? Háirok bái o dustó ar buzurgó, e hoitó somodde. Beinna fozoror batac íba zodi kiyór gaat bazile? Namate. Cúnar gaat bazile cúna ki ói zagói? Sórot ói zagói. Ya hoón bóiyo. Tin nombor maze, شرط انصاف اے صاحب الطاف آمین، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نہ نسیم۔ Beinna fozoror batac íba zodi fulor holir maze bazile, gom gorí buijjó de hotá, ín behamikká hotá, mone raikkó. Fulor holit ki goríle? Bazile, e batac íbar duara holittú ful furi zagói. Holittú ful fure de kiyór duara? Ya hoó nai ze? Namato. Beinna fozoror batacor duara holir maze zodi batac íba baijje de óile holittú ki furi zagói? Ful furi zagói. Gulaf fulor bari giyé añárar decót, fottí góror bari giyé, gulaf ful gán no ruitó. E beinna fozoror batacor maze batac baiyóre gulaf fulor holit bazi, gulaf ful fuli biyáre roiyé. Fozor azan diyé mottor maye biccí zobor ran ijat foredde, Urdu cóti, tesri, dusri, foila, Kuran Córif foredde, zer baba dhoóñr dhoóñr mikká óiye de, íbare maye gúmottú dhai diyé. Óttu azan di felaiyé, uçó, fonnát dur óile huzure maribó. Há, óre zer baba gúmottú uçí baáre zaito no giyé né? Baáre zaito giyé de, eçé saá de gulaf ful gasor maze gulaf ful furi ki roiyé? Biyañçai roiyé, lal ói roiyé. Zer fainde ful de fare né? Matá né ze. Ful íba aste gorí loi. Zer faye matá horor kunar maze bañdí fonnát giyé goi. Ar hoóinde hotá ín gom gorí buijjó ze. Hoçé giyé goi? Fonnát giyé de hoçé asé ful? Matá horor kunat asé. Fonnát zai, fonnát forer, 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 forer. Asibir maze maiyafuaye gansa horor gira mari loiyé de. Fulore gira kuliyóre gansa horottú ful loiyóre fuañr. Gom gorí fuañr. Fuañr diya maiyafuar dhákottú aró íbar fuañr zai fainná. Une ful deilé kúñzite mone hoó né, no kúñzite mone hoó? Saiya honikka zaibo to ator nelaingú dile, bodda añkká diya, añkká diya, ó. Ator hodin diya za. Ful hodin faile ki goittó mone hoó? Te zer fain ar uno hoódde, boin lebo na añkká dis na. Haram óiya. Allah billa fuañr di felaiyé ma. Héen ken zer bóiya. Des na boin le boin. Héen hoóile, zibáye ful fonnát logiyé, íbaye dibo né no dibo, hoó zai ze? Dibo? Dibo? No dibo? Dibo né? Ar no dibo. Íba hoódde, añí edin duk gorí beinna loi di ful tori diyum ni? Ar añáttu no diyum. No diyum hoile mottor, añárar koumor ekkán fiterot, no buzó, nize hái no faille hom az kom ar zonor óile ar zon de. No niki? Añí misá hoóir né hásá hoóir? Eilla baba añárar decót beci no hon ze. Hé? Nize hái no farer ar ítar óile ki no de? Háito no de. Thík né bethík? Thík. Ebe thík gorí forim. Thík né bethík? Kuán goríbin? Abazi. Gañra aijjé de gas hodin, tui fandar matá bái din, tañáre dór di fela. Ite hoódde añí din duk gorí nelai de gas in dóri ne. Na, de, fai tiri bori diri nain de mari, seji, ima, tu sini sini bi. Na, lo ma. Lagai di fele. Nize hái no farer ar báiye ki no de? Nosima Hatuye ful logiye, Fatema Hatuye kuñjjera no der ar. Fatemaye dóijje dóri huzuroré lagai diyé. Huzuroré hoódde, huzur ze, eçé ze Nosimattú fúl fúñi fúñi táikke de ze, fonná no foredde ze. Hé, hoiyé mattor huzure hoódde, e Nosima, ke? Cóttan toriyar. Íba aiyér ar fúl oré raiccúa, hoçé bisti zore dhalot. Huzure hoódde fúl só ai. Kiyó ter? Za. Kiyó ter aiyé? Tebure tiri zerfare durai di. Zerfare giyé mattor huzure asté gori zebot dóri félaiye. Huzure zebot dóri de halla. Huzur nilla. Halla. Ín añí ki hoiyúm de ehón buzí faribá onora. Halla. Fuain sain cútki di baade moktobor duar bañdí. Huzure moktobor uçánottú neeli górot zaibar cómot suitaror zebot loi di fúl neelai fúañr. Fúañr ar uçánor kúcbu óiyene. Namate. Rasta rasta fúañr fúañr lamba ciya rasta fúañr fúañr zadde rasta kúcbu óiyene. Górot zaiyóre huzurnire diyér ar huzurniye loi fúañr ar fakgór ola hoódiri, añára Rohingya hotát. Eçé Bengla mapi óme sui fakgór. Fakgór loi ola loi der kurucía loi 30 les. Kissú bec kom nái. Ene fakgór ze fúañr ar ola kúcbu óiyene. Atona ze. Abaiyó. Ki hoitó salam dónara baittá gori hoi. Beinna fozoror batasor dara holittú fúl fuitte, fúl zerfar ganza horot giyé, ganza horottú moktobot giyé, moktobottú huzuror zebot, zebottú uçánot, uçánottú rastat, rastattú olat, olattú atinat, zeçé zeçé giyé, eçé eçé gulaf fúlor kúcbu bekkúa giyé né? Ze? Bekkúa gulaf fúlor kúcbu kiyé niyé? Waz buzá gori di niri beha óiye de. Kiyé loi giyé de? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, beinna fozoror batas no óito buli holittú fúl fuçitó né? No fuçitó buli zerfare loi faitto né? Loi no faitto buli moktobot zaito né? Moktobottú huzuror zebot zaito né? Zebottú rastat zaito né? Rastattú górot zaito né? Zaito né? Tóile yá giyé de, kiyé niyé de? Hé? Dhaktor Ikbale hoódde, "Ó Robbul Alamin, تھی تو موجود ازل سے ہی تیری ذات قدیم، پھول تازی پشیمن پھر نہ پریشاں تھی زمین۔ شرط انصاف، شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف ہمیں، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نہ نسیم۔" Ó Robbul Alamin, beinna fozoror batas no óito buli holittú fúl no fuçitó, holittú fúl no fuçitó buli moktobot no zaito, zerfar ganza horot no zaito, ganza horottú moktobot no zaito, moktobottú huzuror gat no zaito, huzurottú rastat no zaito, rastattú górot no zaito. Yá agagura bekkúa fran goijjé de kiyór dara? Kiyór dara? Dhaktor Ikbale hoódde, "Ó Allah, ikká só báiya." Ikkíni gorí beham ikká ze. Onottú mone raká foribó. Dhaktor Ikbale hoódde, "Ó Allah, zeilla fúlor kúcbu holir bútore lukai accíl, honikka no dekkíl. Fúlor kúcbu zeén holir bútore lukaiya, honikka no deké, neelai diyé de kiyé?" Hé? Allah, tui Allah hoódde íba yó. Fúlor bútoror, holir bútore fúlor kúcbu lukai accíl fán, tui Allah yó lukai accíli. Allah, tui Allah uggúa asós buli ói duniyair maze honikka no sinnil. Sinnil né? Hádise kudusir maze asé, "كنت كنزا مخفيا." Zeilla cúnar kuththar bútore, cúnar kuththar bútore cúna lukaiya tá, gañraiya tá. Allah formadde, añí yó gañraiya cúnar dhoilla lukaiya accílam, more honikka no sinnil. Sinnil né? Kintu beilla, beilla fozoror batase no haçe diya. E midiya tidiya hodún beci betar ói giyé. Ítara waz fúnte aiyé de no. Bái o dustó ar buzurg, añár waz ot ettóra loi no fari, yián ekkán añár adot. Kintu gole de añáttu hotá fora giyé. Bái o dustó ar buzurg, iye fora giyé. Ó, cúnar kuththar bútore cúna din lukaiya honikka no sine. Allah zate pak, la ilaha illallah. Allah bade ar honikka mabud nai. Honikka sinnil né? Allah uggwá de sinnil né? Fulor holir bútore fulor kúcbu lukaiya asé de. Honikka no dekkíl, nelai diyé de kiyé? Ze Allah uggwá asé buli hoi, no buzó Allah ze asmane zot di no fare, Allaye di fare. Doriyaye mas di no fare, Allaye di fare. Mar feçe bacca di no fare, Allaye di fare. Zomine dan di no fare, hone di fare? Mato na ze? Ate leke fán gorí no fare, hone fare? Zubane mate fán gorí no fare, hone fare? Hane fune fán gorí no fare, hone fare? Soge deke fán gorí no fare, hone fare? Hone fare? La ilaha illallah. Fare dibar nam hon? No mato ze? Fare dibar nam hon? Asmanottú zot dóiya hon? Asmanottú zot dóiya hon ze? Miyalai de zene zo? No mato. E? Ara uya. Mastor uggwá hoódde bóle Allah nái. Mastor uggwá hoódde ki nái? Moulovi sábe hoódde Allah asé, aram óiya. Mastor sábe Allah nái hoó, moulovi sábe Allah asé hoó. Moulovi sábe Allah asé hoó, ze dolil ín de, attó attá gín dahá, í mastor sábe kros gorí fele, haçi fele. Bóli kela de wa spring maille, oda ottu ki dile? Jam dile, ar fori no fare. Moulovi sábe dolil de din ore, mastor sábe jam diyore haçi fele. Foitto no de ar. Uán hoilo mastor sábe haçi fele, uán hoilo haçi fele. Eteya, eteya, eteya cúru ói giya. E Kuran Córif mo. Ó, Hádis Córif mo. E siyalor dile át didi ki gorna dure. Eke sóbaiya. Ke fare? Moulovi sábe dolil de hone haçi fele. Lastottu moulovi sábe fari no fari, ar ekkán hoódde. Mastor ze, Allah nái dile zor hone de tuile. Hé, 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 mastor sábe hoódde. Illa, illa, ar zotto, ene moidde tañr jubba ói zaibe. Ar mesot kessú rai no fare. Ar magile diya fore de. Ere hone didi, ador gorí diye. Bái o dustó, moulovi sábe hoódde zor hone de tuile. Hé, mottó mastor sábe te sarai hoódde. Obe moulovi sáb, ó bazi re, 12 bosór fonná fori zor hone de hoi no faro de. Ettolla none tuáñra moulovi lor hotá ye maincé no mane de. E moulovi lor hotá maincé mane né? Añára mozodde manibo. Mastiya fonná fora 50 tiya dito óile no zodde. Ek data bicé ho tiya? Amato dene? Añára mone de. Mutuwalli loi, imam sáb loi, hedmazi loi, sábmazi loi, górot zaite zaite 8, 10 bar zai baade ari no farer ar 50 tikka ekkán diye diyan, honna no farer na, 4 mac or itar zebot fakka diyan. Yián Baggula biyari dileo no lo, Somuda biyari dileo no lo. Ki de? Fara 50 tikka di, sáb dóne de théngor uore théng tuli se uggwá mage hoódde, "Uçó, Allah billah, moulovi etó tiya mage ne beça, honnán di de honnán, gella ailla tore dilam de tui no loddo, yián di de beça, haram en kúci óiye beça." Moulovi ókkolor hotá manibálla toiyar nái. Ó mastor sáb, mastor sábe hoódde, "Ói moulovi sáb, zor keéngorí diyé hoi no faro?" Moloi sábe hoódde, hoi no fari de bái. Keéngorí de de, añí hoi tuli tuáñre. Mastor sábe hoódde, keéngorí de de fare na? Beilor gorom zettót maze doriyar faní foribó, doriyar faní gorom óiyore uor mikká uçí báf bonibó, báfottú miyala bonibó, miyalattú zodde de, eçé Allah nái. Eçé ki nái? Mato na de. Ítara nái hoódde, nái hoilé guná no óibo. Nokole kufer, kufer no baso. Mastor sábe ki hoiyé de, onottú abbar hoó foribó. Beilor gorom hoçé fori? Doriyar faní ki ói? Gorom ói, gorom ói ki bone? Báfottú ki bone? Miyalattú ki de de? Eçé ki nái? Allah nái. Há, hoiyé. Moloi sábe hoódde bái, thík asé. Beilor faní, beilor gorom doriyat foriyóre, doriyar faní gorom ói, uor mikká báf bone, báfottú miyala bone, miyalattú zodde buzilam. Ó mastor sáb, ze beilor gorom doriyat forer buli hoór, beillán hone banaiya? Moloi sábe hoódde, beillán hone banaiya? Amerikai banaiye de na? Namato. Beil banaiya hon? هو الذي جعل الشمس ضياء. سورج بنا کے تو نے رونق جہاں کو بخشی، رہنے کو یہ ہمارے عشاق مکاں بنایا۔ سورج سے ہم نے پائی گرمی بھی روشنی بھی، کیا خوب چشمہ تو نے اے مہرباں بنایا۔ Beil banaiya hon? Hon ze? کون ہے؟ Kiyá en hoilé tiya? Abar ekta gorí buzái di onorare. Ya Bangladecót beil asé niya? Ya. Ya goilloi ni asé? Há? Goilloi de beil iyanore. Allaye zodi Allah basar aile aidde ailla beinna fugottú abbar tuli no di, kiyamot aiyé foijjonto illa zodi andár raái de, duniyar president, engineer, daktor, mastor, balostor, bekkúne mili beil ani di faribó na? Faribó na? Ín Allah hoiyé Kuran Córifot. إن جعل عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Allah formadde, goilloi de beilore añí tuli no diyóre, kiyamot aiyé foijjonto rait rait didde óile hono beçir fua dinor for ani di faribi na? Faribó na? Faribó? Uiththé de beilore Allah no golaiyóre kiyamot aiyé foijjonto din raái dile, وإن جعل عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون. Beilore no golai Allah raái dile, rait ani di faribo na honikka? Tóile aftab banane wala kon hai? Kon hai? Allah beil kiyólla banaiye? Há? Kiyólla? Beil bananor moksod diyan. Hoón ze? Ekkán duniyari for goríballa, ar ekkán goromolla. Ekkán gorom, ar ekkán ki? Baiththá gorí hoiddé na to. Yar fore beil hone banai de failam? Mato na? Allah. Doriyar faní fore hoddé, doriyar faní maze beilor gorom fore hoddé, doriya hone banaiye? دریا بنانے والا کون ہے؟ Yar duniyar maze udure doriyare borat goijjé. Bangla fangle, India fangle, Pakistan fangle, India somudra, Bangla somudra, Indonesia somudra, Indonesia somudra, Malaysia somudra, tor bor dina somudra. Doriya banoiya hon? کون ہے؟ هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا۔ Doriya hone banaiyé? Doriyar maze mas banaiyé de hone? Abar mas táibolla faní banaiyé de hone? Allar doriya né bondar doriya? Tui cún, cún, tor doriya hon nam kiyólla diyé de re? Olod maikí rañdúni kúalot de. Doriya banaiyé hon? Abar miyala hone banaiyé? Findil gán ar decoration nan raibálla bañs gañri diya foijjé né? Thana lowa foijjé né? Namate wa foijjé né? Asmanor tole, zominor uore, miyala beci uore no, ar iyóta 2 mail, 2.5 mail uore de miyala. Miyala beci uore no, iyóta. Pelen telen zadi miyalar bout uore. Pelen zaibar somot, illa uor mikká uçibar somot miyala haçe de kor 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 mate. Pelen uçiyóre baade emmikká saile, pelenottú emmikká hono dahá za de no. Ettór hodún fóñt asé niya, fóñt ún bengor dhaikká mikká saá de riya, emmikká. Direct illa emmikká sai no fariba. In allum pek de tola. Ere aina asé de fori gori riba. Kintu ingori saile miyala tiyalare hala zum fura diya murar dhoilla. Bout lama tin. Ebe iyóta miyala beci dure no, ya 2-3 mail uore diya. Buijjó né, hono buzé? Tóile 2-3 mail uore miyala zin, hala miyala sang, گھنگور گھٹا تلی کھڑی تھی، پر بوند ابھی نہیں پڑی تھی۔ ہر ایک قطرہ کے دل میں تھا یہ خطرہ، غریبی ہوں میں ناچیز قطرہ۔ Hala miyala sang uçí darai tiyar óiye de, ere hala miyala sangore lotkai diyé de, lotkai diyé de, bazai diyé de, rosi asé né? Intu fela diyé de, tuni asé né? De? Mata na de? Amerika diyé de né felaiba? Rasia ye? Ferans e? British e? China e? Asman zominor uore, asmanor tole zominor uore, honókkan bazaiyera, lotkaiyera, bazaiyera sára, lotkaiyera sára, fela diya sára, cóinnor uore miyalare bacai rakóiya, uri urai rakóiya zat kone? والسحاب المسخر بين السماء والأرض. Asman zominor maze musakhar bamana ai mutazallilatin, ai mutatabiatin, ai musakharatin bi amri. Allar order-e asman edde zominor tole lotki roiye de. Ene cóinnor uore hone banaiye de? Murubbi zuror sair aitto sunnot turi foroz foribar agottú neli zargoi. Imam sábe hoódde, "Mamu, hoçé zargoi, jamator dite aró 2 minit asé." Hé, murubbi hoódde, "Bazi, añáttu dán gela gorer." Ke dán gela gorer? Hoódde, "Bazi, doinda utti miyala uiththé de no dehón na." Miyala uçíle ki aiyé? Namato wa. Bekkún saite bade niki añáre ki aiyé? Zor aiyér buli hoó, miyala uçíle ki aiyér buli hoó? Dán gela de, پیاسی زمیں کے منہ میں، میں کاش آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, miyalare tui Allaye zoror nicani banaiye de no ne? Miyala uçíle zor aiyér buli hoó, dán golai bela hoó de murubbi. Maiyafuainde hoór for di toratori golai bela hoó de maiya. Miyala banoiya hon? Asmanottú zor doiya hon? Bel faida goróiya hon? Allah asé né? Ze? E Allah, Allah asé buli hoódde musolman né beiman? Mato na ze? Sóo? Hon? Allah uggwá asé buli hoi, China Arab ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا۔ Bel de Fiji óite, bel gole de Brazil foijjonto, North Korea, South Korea óite, sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah uggwá asé buli hoi declare der de, Allah uggwá asé buli hoi hóbor foóñsar de un musolman né beiman? Mato na ze? So? Ze? Fulor holittú ful fuçiyóre, Gamsá horó kunar niyé de kiyé? Gamsá horó kunattú moktobot niyé de kiyé? Gamsá horó kunattú moktobottú huzuror tebelot niyé de kiyé? Boiyaré. Abar huzuror tebelottú suitaror zebot logiyé de kiyé? Boiyaré. Thík na? Yá yó, Allah uggwá asé buli hoi, asmane zot di no fare, Allah di fare, mar fete baicca di no fare, Allah di fare, zomine dan di no fare, Allah di fare, doriyaye mas di no fare, Allah di fare. Ói, sára duniyar kuna kuna Allah uggwá asé buli hoi, Allar kúcbu foóñsaiya musolman ne beiman? Musolman. Thík na? Tóile bela yó. Allah asé buli hoi sára duniyar kuna kuna hóbor foóñsailam de hone? Amate ba. Fulor kúcbu foóñsai de hone? Boiyaré. Allah asé buli hoi sára duniyar kuna kuna kúcbu foóñsai de hone? Boiyaré. Hone? Buzá foribo. Mesal di di. Boiyaré zen fulor kúcbu kuna kuna foóñsaiye, Allah uggwá asé buli hoi sára duniyar kuna kuna foóñsaiye de hone? Hone? Musolmane. Ei hísafe musolman Allalla ekka ekka moriya ne beci moriya? Ze Allalla mori zargói, e Allattú takot beci ne hom? Namata de. Allattú takot beci ne hom? Beci ne hom? Allahu Akbar. Musa alaihissalamor koume Ferunnattu dai, na buza, Misirottu mulke Cam farar goi diya. Mulke Camore agu piyome sui Siriya. Misirore hoó de Ijip. Ijipottu dai hoçé zar goi de? Mato na de? Siriya zar goi de. Siriya di Ijipor maze dhoóñr bahare Kulzum hoi bara doijja asé. Naf doijja no, ki doijja? Bara doijja asé. Ar dai aiyé ratiya. Dai aiyé hoñte, hoñte, hoñte? Ratiya. Andárot ne foórot? Andárot dai aiyér. Hétunot aite aite muúntu doriya fori giyói, kintu Ferunna, Ferunnar lou lockor loiyóre, fulic amla malacci loiyóre, Musa alaihissalamor koumore ki aner? Duñrai aner, onora zano de hotá. Ettunor maze muúntu doriya, unti Ferunnar lockor. Musa alaihissalamor koume Musa alaihissalamore hoó de, "Ó Musa, قال أصحاب موسى إنا لمدركون." Asé né Kuran Córifot? Ramzan duri giyé de forai giyé bóle. No buzó? Bái, Musa alaihissalamor koume hoó de, "Musa, Ferunnar gulami goijjílam, bout bála accíl. Yate tor hotá dóri gór bari félai raitta neeli ailam. Ya muúntu doriya, fisóttu Ferunna duñrai aner, ya añára zaiyum hoçé? Dóra na dilam balla." Musa alaihissalame koumore hoó de, "Mor koum ól, كلا إن معي ربي سيهدين." Kalla, hargis no dhoraiyó, honodin no dhoraiyó. إن معي ربي، إن تحقیق کے، معي میرے ساتھ، ربي مجھے پالنے والا ہے۔ Añár fúañti añáre ki goróiya asé? Faloiya asé bóle. Musa alaihissalamore faloiya hon? Mato na de. Añára Ruáingare faloiya hon? Gura baindottu fusár loile hone faler? Hon sim karde faler. Bura burittu fusár loile hone faler? Hone ka fail tuda? Kesa bazar faide na na? Ki fale de bóle? Namate. Kesa bazare faler de. Kesa bazare faler de ne, naki Allaye fale de? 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 Kiya? Héen hoilé tiya, ze añárare matá gona, ere ho kezi dóre soilde? Bura fuainde hoó na, ho kezi? Namatiba? Ho kezi? Ze 13 kezi dóre soilde rin, soil dánottu óde ne naki zuarittu óde? Ze dánottu soilo, dán iín zominot óde ne naki asmanot óde? Ze zominor maze dán ó, ín zóror dara ó de né mutor dara ó de? Hé? Muti dile dán ó de né zoli zagói de? Aró decót tán nai niki? Mosjidor muúntu kula gua diba, girósse no ruwér. Imam sáb hoódde, "Mamu, ibá no ruwór ká?" De tui girósse hoódde, "Ibá rui kettá bazi ibá zoli zagói de." Muti dile zole de né náki ó de? Zoli zagói de. Dán ó de kiyór dara? Ze zóror dara dán ó, e zór ín Amerikaye de de né? Raciyaye, Franse, Britice, Cinaye, Ostréliya, Japan, Niu Zilen, Suizalen, Brazil, Jarman, FIFA World Cup ot fottóma óiye de Arjentinaye zór de de né? Hone de de? Ze? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون. Zór de óiye hon? Mató na ze? Zóror dara ki óiye? Dán óiye. Dánottú ki óiye? Soil óiye. Soilottún bossá foijje. Bossá fori gari loiyére hoçé ainné? Siín kaçot ainné, ín tuáñrare 13 kezi dóre de de. One? Tóile de óiye hon? Allah. Siín kaçottú aní de óiye hon? Allah. Allah, e hañdólle gor gola di niki? Buzá foribó waz. De óiye hon? Allah. Sim kardottú surai ane de, dhoóñr manúic náki gura manúic? Ei hísabe Allah de óiye baba. Allah de óiye baba, aní de óiye. Fuzi ainde cúndor gorí aiyóre din bór sodka keloiya. Allah de óiye, baba aní de óiye, fuzi ainde cúndor gorí din bór aiyóre ki keloiya? Solo, aró solo, faille 205 lo. 205 lo hoi, sodka kelo de bái. Faloiya hon? Há? Ze bát háiyore tui sodka kelor. Bonda, ze áte sodka tulor. E Allah, ibáye tui sodka kelor de, ítar maze muazzine mosjidor maze zuur toirar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhak marer né? Azanor maze Allahu Akbar hobar? Sairbar? Tinbar? Hobar? Hobar? Sobar, hobar? Anctobar ká no? Tinbar ká no? Sairbar ká no? Hobar ká? Hobar ká? Kiyá hobar né? Duniyar maze dhak asé de bóle sówan. Howan? ဒါကို ဗမာ အာရဗီမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် ဂျီဟာသစိတ só dhak, ho dhak? Dhoóin dhak, utor dhak, fosín dhak, fut dhak, ho dhak óiye? Só dhak óiye de niki? Ín waz buzódde né fúnodde? Dhoóin dhak, utor dhak, ho dhak? Fosín dhak, fut dhak, uor dhak, lamar dhak. Ebar kúla asé né, sasá? Asé? Nai. Allah hoódde azanor maze sóbar Allahu Akbar de ki hoódde ói fare né banda? Fummikká zeddúr zabi za Allah boro. Fosím mikká zeddúr zabi za Allah boro. Dhoóin mikká zeddúr zabi za Allah boro. Uttor mikká zeddúr zabi za Allah boro. Em mikká zeddúr zabi za hon boro. Uor mikká zeddúr zabi za hon boro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro. Hobar? Sodka kelar dibálla yó hon boro? Mató na ze. Lamba ze sair muwa, tin muwa, Rohingya bazar, Zamai bazar, Bou bazar, Fasa bazar, Fitkela bazaror maze añçur hoor belai di, Mokka gula de zolfai besodde murubbi, zuhur nomaz foijje né? Mató na ze. Hon boro? Faloiya hon? پالنے والا کون ہے؟ 11ta bazi giyé. Eke sóya bái o dosto, bái o dosto. Eke sóya. Hon faloiya hon? Allah añára bekkúnore Allah faloiya de yián buzí amol goríbolla toufik ata formouk. Allah doiya baba. Namate ba. Beci hoó. Allah doiya baba. Ziyainde din bor háiyore Free Fire kéloiya. Allah doiya baba ani doiya, fuziyainde lappar lappar háiyore. Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, MCT, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr kelabor bol kéla soiya. Bol kéla soiya. Doiya hon? Palne wala koun hai? Musa alaihissalam hoódde, "Ó mor koum ókkol, añár fuañti añáre faledde Allah asé, Allah ibáye sayahdin." Arobi grammar hísabe saufa yahdin nahi hai, sayahdin hai, wa sinu lil istiqbalil qarib hai. Allah formadde, "E mor koum ókkol," Musa alaihissalam formadde, "No dhoraiyó, añáre faledde Allah ibáye ehón añáre rasta daháibo." Subhanallah. Allah añáre ehón ki daháibo ya? Ehón ar deri no náki ehón? Ehón daháibo rasta ya. En hoibar fúañti fúañti Musa alaihissalamore Allah hoódde, "Musa, toré laçí di diba, bari mar." Ki mar? Bari marar fúañti fúañti Musa alaihissalamor koumor maze manúic accíl 12 gucthí. Ho gucthí? 12 gucthí loi ekkuare 12 rastan sainbord diya, benar diya, iya benar hoó de eri, ki diya? Ibá Abdullar gucthíra, ibá Abdur Rahmanor gucthíra, ibá Abdul Hannanor gucthíra, ibá Abdul Mannanor gucthíra, ibá Abdul Goffaror gucthíra, ibá Abdul Wahabor gucthíra. En hoi ekkuare ki diya? Sainbord diya, théla théli no de fán. Hogói, zer gucthí babe, ei babe zogói. Bekkún laimmi. Ferine foóñiccé. Ferine deké de doriya. Ete zaba faní bezar goi diyo. Ó, faáze inge faní bezar goi diyo. Hé, ferine bole dom duri sairi. Allah hoódde, "Ó Jibril, Ferunna no lamibo. Ferunna aiccé de gujja loi." Ki loi? Namate ba. Allah hoódde, "Ó Jibril, Ferunnar gujjar muúntu tui uggúa gunni loi doriya lam goi." Ki loi? Gunni loi doriya lam goi. Jibril aiyé de tuáñra Ferunnar gujjar muúntu gunni loi doriya lam goi. Ferunnar gujja ye, Ferunna fiçor uore asé de ín lulu mewa bi. Ki gorí félaiye? Namate ba. Ki gorí félaiye? Gunni dekí gujjar matá thol ói giyói. Kiyá? Gura hodún ekka ekka borman de, beci borman. Añárar maincé hodún se gabun hísabe, Allah billah, fane te gura borman manúic ra. Erokkom no, gura beci borman. Ferunnar gujja, gunni dekíyore Ferunna fiçor uore dem fora félaiye, gunnir fise fise doriya laimmoi. Laimmoi de asá, fiçor uore hon asé? Ferunna laimmoi ne? Fuar maze zai baade, zettór maze golte golte, eddur golle goi. Zettór maze Ferunna ari no fari, bandir fot dóro duwa. Ferunna hoódde bole, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Harun edde Musar Allar uore iman ainlam. Tar Allah no boli aiyó. Har Allah. Musa edde Harunor Allar uore iman ainlam. En hoiyér Allah hoódde, "Al ana wa qad asaita min qablu." Al ana mani elana. Yani ki mana no de bosór ti anar bukun lala o. Asor bade dan bot dile fuaibo ne? Namate ba. Eddur goli bade iman ainle háribo ne? Asor bade dan bot dile no fua. Allah hoódde, "Ó Ferun, eddur goli bade iman anile no háribo." Jibril hoódde bole, "Hono Allah Rahmanur Rohim hísabe, hono Allah kobul goribo ne hoi?" Ferunna bole, Jibril alaihissalam toratori doriyattú fuñt emmún loi, baba. Ain ar no hoi, era kumabi. In pura giyé thaim, asor bade ói giyé, ar hoibar nai. Goli giyói né? Dufai félaiye né? Hone? Hone? Ferunnare dufaiya zat hon? Musa alaihissalamor koumor 12 gucthíre 12 rasta di Bahre Kulzumore far gorai Siriyar maze foóñsai diyo ehón. Zure Ferauna kobhi juseta ek din, نیل میں تیرا ڈوبنا ہم نہیں ہے، دل سوز کا پرسوں کا صبح شام نہیں ہے، آتش آرام کا کہیں جام نہیں ہے۔ Ferauna to dubi mori giyói. Mori giyói ar ítar lac doriyar moijjé de náki fuanat? Doriyar mase tase háiyore fúrai félai no fare? No mate wa? No fare? Allah doriyar masore, kuccare, bengore, afore, doriyat asé de tamam januarore Allah order gori di félaiye. Hey! Doriyat asé de jissi bicóy. Feraunare keñcor dóna no laribi. Ítaralla añáttu sobok diya foribo. Allah. Feraunar mora lac agagura biyakkúa, doriya agagura biyakkúa, báçar ottóte mikká zar, zuar ottóte uor mikká yer, engori biyakkúa gúrai garai fak gorai, Feraunare bec bák manúic ókkole zitará Kúda hoitó, ítarar gañçot aní bóle Feraunar lacoré hozai diye Allar. Honó tani hozai diye de. Gañçor maze ítara giyé ar faní tani loi giyé saá de, dún no lamba manúic uggúa mora. Feraun beci lamba, aide hát. Hoór lamba, aide lamba, dún lamba manúic íba. Há, dún mori giyói. Ítara alga saá de ítarar Allah. Alga saá de ítarar Allah. Ó bazi, ar Allah mori giyói. Ítar ekkán keñcor dol óiye né? Aijjó asé Feraunar lac. Ijiptor siriyahánar maze. No buzó falla ze? Eçé aijjó asé. Allah Kuran Córifot hoi diye, "فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Allah hoódde, añí Feraunar bodonore, gaare basai rakíyum, mani hóraf óito no diyum, fosito no diyum. Kiyólla? "لتكون لمن خلفك آية." Feraunar fise aiyédde manúic ókkole ín sobok loi fare fán. Allah dawa goribi, eilla no fosi kiyamot bóut tabi diya. No buzó falla ze? Tóile ki hoitó sailam de bái o dustó, onoráre ki hoitó sailam de? Allah honná zibá Musa aláihis salamor koumore doriya no mate. Har gorí dibáre, Feraunare? Íbar nam hon? Allah íba ehóno asé né? Náki nái? Asé né? Ze Allaye, ke sóbaiya? Ze beinna fozoror batase, ar ó mone raká foribó ze, ze beinna fozoror batase fulor holittú ful fuçai, duniya agagura niye, Allah lukai accíl de inti duniyar kuna kuna logilam de añára musolman ókkole. Tóile añára Allalla ekka ekka moroiya né beci moroiya? Allalla foran ekka ekka doiya né beci doiya? Tóile ze Allalla añára foran dilam, e Allattú pawar beci asé né hom asé? Ze Allah Feraunare dufai fare, no buzó falla ze, ze Allah Musa aláihis salamor koumolla doriya far gorai fare, e Allah íbaye Kutub Alam, Balu Ali, Thangali, Hakim Bara, Zamtoli, Sefulada, Sammar Kulum, Sibrang Ali, Ali Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dumduma, Nasirabad, Bason Sor óite, Bilgudi, Fiji óite, Bilgudi, Brazil óite, sara duniyar kuna kuna zedukun Rohingya ókkole la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima foijjá Rohingya ókkolore Allaye bái ók citizenship loiyére, azadir sáñte nizor hók loiyére decót nizaibálla Allah Robbul Alaminottú takot asé náki nái? Há? Nái? Te Allah añára nize no de, añára ki añára Allalla foran di félaiyi? Beinna fozoror boiyare zen fulor husbu kuna kuna foóñsaiye. Allalla bóli añára duniya agagura mori giyói. E Allah añárare decán no de. Buijjó né náki no buzó? No buzó? No buzó Allah. Allattú diya foittó né dec añárare? No mato wa. Diya foittó né? No de de. Tíba eilla no óilniya, óilla. Kutub Alamor biyai bóle théng háli beraitó giyé. Hoçé beraitó giyé? No mato wa. Théng háli beraitó giyé ar angar talattú théng hálir biyaiye Théng háli ki angattala, geba hattá gattala nái? Saba. Théng háli hattá gattalattú biyaire, Kutu Alomor biyaire, théng hálir biyaiye górot thani nizai. Golaibar fóñti fóñti super speed, super besi te speed bisai di. Iín ki ki ainné bóli thánda manda hoibar nái ere. Thánda iín furai no toóre, hána ainné de dostana furaiya, híin miudu. Ere kural mas, datina mas, kurul mas, gulla mas, baila mas, suña isa, bodal isa, thénga isa, kala isa, samma isa, no buzó, saga isa. Híin bade ere kurar durus, hotor rus, no buzó bála, ere beha, ere musara, ere kusara, hoto dhoilla di hísab nai. Bát hái uçí no toóre, ere speed dibo ne, Fizz Up dibo ne, Seven Up dibo ne, yar fore kofi dibo ne, Ris dibo ne, Happy dibo ne, no buzó? Real Team dibo ne, ama dibo ne, ki dibo hísab nai, buijjó? Yá ama uggúa nille bóle. Ama íba bóut sádo ciya, háibar ó. Ki dibo hísab nai. Yar fore hala ada loi, miça fan loi, kula biza de suwari loi, dica gori di, biyanilla sair fañstta thak loi, sair thak bori di, théng háli hattá gattalattún, CNG gari za gori, direct Kutu Alom lamba ciya, sair muá barai di. Ekka ekka bála ói giyé, beci bála ói giyé. Héilla théng hálir biyai Kutu Alom aiccé din jonaza foribólla. Jonaza foribólla aiccé re, Kutu Alom lamba aiccé, biyai to juduri biyai, assalamu alaikum, hoi. No buzó bála de tin muá saá dóra nizai. Rong saá uggúa hábai ere hoódde biyai. Decór hál obosta bála no, sóre bore góre gile óibo. Hoçé gile óibo? Górot gile óibo. Hoói zodi rong saá hábai duñrai de. Bála ói giyé né, bura ói giyé, hone óibo? Matá no ze. Théng hálir biyai ek gola laime. Kutu Alomor biyai? E surgira zudda no lame, laime ne? Allah Allah buli añára ek gola lami. No buzó bála de, Allah asé buli duniyar kuna kuna foóñsai. Nomaz foille añára forir, dari rakile añára rakir, tui matát dile añára di de, fori matát dile añára di de, zebor maze misol loile añára loi de, átor maze tosbí loile añára loi de, kuwale sóida dile añára gori de. No buzó? نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب۔ Forda goille musolmane goredde, ruza rakile musolmane rakedde, nomaz foille musolmane foredde, Allar nam loile hone lodde? Musolmane lodde. Tóile yá Allah, Allah, añára hoddúr lami? Théng hálir biyar dóil? Amar tó ek gola lami. E Allah, tuáñralla homaz e hañçur lami ere. Za, Arkanor Rohingya ókkol, tuáñrare citizenship loi Borma decót foóñsai di félaiyi. Za! Logói lal card. Engori Allah añára foóñsai di no fare? Yá foóñsai diye né? Náki rong sáhabai terfalor tole raái diye? Añár hotá buzá foribó. Ki sáhabai? Terfalor tole raái dilo. Hotá buzá faijjí né ze? No buzá falla onora yá. Buzá faijjí né? Ebela yó. Zamai hoó de íba, óro ekka ekka adoijja né beci adoijja? Hé? Hélla zamai zaibolla hóbor diyé de óile, zaibar agottú loti óuror maze hána lana cúndor gorí goré náki hóraf gorí goré? Thailendor façi bisá náki nilor façi bisá goromot? Amato nilor façi bisá. Uar bála bade náki fetir bútottu nela notun gúa de? Añára uar de de doi aram. Hoór beci uar nuagín de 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 hon hoór. Íne azzune gura di de to sen mari de de. Uzur Guwahati ke aicce. Cúndor gorí no táile bonnai óibo, sen mari de de. Hédin eggúa netti sai di fita gora dol óiye, añí to no bái. Bisar gore ar óiya. Fita gora dol óiye, uçí sai di foutar mari di de aga gora. Ah! Hoto mehmandari gore de koume. Zamai hoó de unore aró beir gore na hom gore? Hélla zamai izzotor mustahek óibo de. Olar duar bái gile náki bandar duar bái gile? Hé? Bandar duar bái gile. Zamai uggúa hóbor no di. Moror baade olar duar indi zaire sangor tole tiyeri. Añárar decór maze olar duar maze giya bossóiyo sang dito tang nai niki? Sangor tole ki roiye? Tiyari. Ó, ó, bouwe, Uore baade añçá faní felaitó, iín duar meille dile deké de jubba gat diya fori bainde, eddúla mone lagé de sangot. Ó baade ki hoiyé re, ki añçá faní felai dile durut gorí fori giyé, fori biyói giyé. Ó mare re ki gó hoi maiyafuwa ki ói giyé? Biyói giyé. Ó mare maiyafuwa dór forar, tará faní tani zafai bade ki dekíle ó batti loi neille re, zamai dóri uñttu loi goillé. Hole goillé ze, uñttu loi goillé, uñttu loi goillé mottor more badiya, uñttu loi kura asé né? No mate wa. Etor manúic uggwá tui uñttu loi goillé kura asé de, kong kong no mate. Ó bazi be ciyal tiyal óibo de né, uñttu loi goillé de, ói. Ebela duar meille mottor ciyal daibo. Te kengori ciyal duar bandi, serada ottu sal mara curu. Ki mori zaibo óilla? No mate? Ki mori zaibo óilla? Ciyal mori zaibo óilla. Sel maille ó zamaiye eén hoi faribo né, añí tuáñr zamai Fatemar gua, tuáñr Fatemar ziyó zamai dhoóñr gua, lamba ciyal sair muar. Añí folana mosar muúntu sá muhaddes sáb. Hoi faribo né? Kiyá? Há? Hontí giyé de tolla? Há? Ayo dustár buzurg. Ó Arkanor zominor musolman. Allah Allah boli añára musolman, ek gola lammilam de thík asé. Allah yó musolmanolla ek gola lammil naki ek mata lammil? Keén hoó? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zibar hotá añára zize hoiyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu duniyar maze iman aniyonor fore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foronor fore, bái ó dustár buzurg, Allah Allah ekka ekka foran diye né beci foran diye? Allahre ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Há? Hone dhoraiye? Hozorot Umore Allahre ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Allahre beci mainne né hom mainne? Allar nam beci loiye né hom loiye? Zeén beci loiye eén. Kiyá sóde? Zeén ek gola laimme eén, Allah yó zeilla zamai, añár hotá mone rakó, ami ezal sungo suno din, zamai bandar dorbar gele zeén nilor fari fa, no buzó Allah de sen fa, becit fa, tusuk fa, durus kura fa, rus fa, mas fa, gusto fa, bisoni fa, fen fa, thík né bethík? Yá, yá, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bandar dorbar gele tolla. Hozorot Umore duniyar maze ekka ekka izzot faiye né beci izzot faiye? Mato na de. Beci izzot no fa? Keén faiye? Hatta ke añára no. Wallahil azim, Bukhari Shorifor rewayot. Alhamdulillah, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kúli kúli boyan gorí diye. Ki hoiye? Bái ó dustó, insán no, ze cóitane añárare duka der, ze cóitane añárare bond de, no buzó Allah ze Allattú dure gorí felar. E cóitane foijjonto Hozorot Umorore deile ekka ekka dhora né beci dhora? No mato kiyá? Inde zanniya, dórmikka, hon, Umor. Cóitan homikka iyer? Uttor mikka, bildingor mosjidor duror maze Umorore dekí. Hone? Cóitane. E duror dhak fari fal dai. Dhengot fori, hinti fuñre fuñre zap furai. Hone boitta fakka uttor dhak tunti zai, itar ofisot giyé de ler sentaro nai, basuyo nai, gamoro se guddiya. Hé duror maze itar Tepuang, Tepuang sura na lela. Ita to president, itar bodyguard nai na, itar escort tescort hoódde. Tuñí uggwá añárar president ói baade, hélla guddi, fuñre fuñre gamoro se ofisot aiyódde, cen rotti ka cha re ko. Hín añárar beizzoti no na? Eto nombor cóitan na hoódde bóle, izzot beizzot maródde, forane lottai den cukuriya adai goró goi. Kiyá? Añí ze rasta bái aiyír, kintu Umor foijjíl, ekku suware mari felaito da. Hone eddo dhoraiye de? Mato na de. Hone eddo dhoraiye? Ki baade? Insán baade, jinnat baade. Hone eddo dhoraiye? Ze cóitane Umorore dhoraiye, Umorottu suk sairgwá né? No mate. Han sairgwá né? Dat 40 né? Añárattú hoó dat? Hé? Tottú 32 né? No, to goiraitor waz din lamba no hoi. Bekkín añárar dhoilla náki bec kom? Añárar dhoilla baade Hózorot Umarore ekká dhoraiyé, Hózorot Umarore hone uddúa dhoraiyé? Añárare no dhoraité no dhoraité añárar bou bái uddúa no dhora. Zok de oinno gune dhoraibó, bou bái uddúa no dhora, zara maya. Ya bou bái zamailloi tui tai mate de. Hé, ikká! Hé, hoó de, hare? Hé, hoó de, ite hoó de, kene de, kene gori zag mara bole ki? Kemon maincé fúner de no na? Ar ami na tui soron la to. Hélla gori dha fore niki, gadare dha ma? Gada no dha ki dha foribo? Tore bolod dha foribo. Ere hoó de maiyafuain de. No dhoraité, no dhoraité, añáre hone uddúa no dhorar. Kiyá? En hoiye. Aya dustó, Hózorot Umarore cóitane dhoraiyé, dhoraiyé. Hózorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar dorbarot beraite giyé de, Meraj Córif beraite giyé de, uá Merajor waz ekkán ar onora fottek zonor mobailot asé. Iín no hoiyum to. Meraj Córif beraite giyé de, Jibril alaihissalamor fúañti jonnot jahannam Muhammod sallallahu alaihi wasallame sair gorer de, berar de. Jonnotor maze Muhammod sallallahu alaihi wasallame ekkán noi modelor bilding deikké, jonnot deikké, kuthá deikké. Noi model óile buijjó né, no, ziyánor dhoil? Ó bái sáb, yíanor dhoil ar nai cúndor. Éilla ekkán aró cúndor bilding deikké. Rosule dekí Jibril ottu fusár lodde, ó bái Jibril, jonnot agagura dúrir de éilla cúndor bilding de ar no dekí, yían cúndor bilding ar. E hoiye moddor Jibril hoódde, "Ya Rosulallah, yián onor ummot, onor sáhaba Umaror bilding." Alhamdulillah. Onor sáhaba har bilding? Rosul sallam bilding yián tar no gole aigi. Berai terai bekkún beraiyóre duniyai taiyóre Umarore hoódde, "Ó bái Umar, ó Umar, jonnot agagura berai de noi modelor ekkán bilding dekí." Jibril ottu fusár loiyóre, "Yián tuáñr bilding?" hoiye. Bilding yiánor bútore hoilla cúndor de añáttu goli saito mone accíl, kintu tuñí Umar beci gairot ola de tolla, one kiyólla ar bildingot goilló, en hoiba buli goli no zom de. Ói bottor Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu dunu sókor faní eri di Rosulore hoódde, "Bi abi anta wa ummi, alaika agaru ya Rasulallah." Rawahul Bukhari. Ya Rasulallah, añár maa baf dunu jahanor uore kurban ók. Duniyar manúic beggúnolla gairot daháileyó, añár jonnotor maze one goli zaita buli añí gairot daháitam niki, kúci no óitam de. Hozrot Umare duniyat táite alok jonnotor bilding baiye de. Allaye ekka ekka izzot diye né beci izzot diye? Zamai hontí golile izzot fa? Há? Anna dorbar golile izzot fa? Ó Arkanor musolman, biccor musolman, aijja ahéri zamanar musolman, banda duar bái no zaiyóre zamai ola duar bái giyói. Thík né bethík? Ola duar bái zaiyóre sangot tole tiyari. Buijjó né no? Banda, nomaz no fori, asóror nomaz no fori, 4ttú song dóri bol kéla sairi. Asóror mogoribor nomaz no fori, besa kina táki giyói. Fozoror nomaz no fori, beggún gúmot táki giyói. Zamai ola duaror sangot tole lukai táile zen bouwor añdha faní há. Aijja Allare bad di, Rosulore bad di, dormo bad di, Free Fire di sokka kéla, one bet kelabor bol kéla zai zai fori di musolman óle terbalor tole za. Thík né bethík? Há? تھی تو موجود ازل سے، تیری ذات قدیم، پھول تازی بشمن پر نہ پریشاں تھی زمین۔ شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف امین، بوئے گل پھیلاتی کیوں پھر نہ ہوتی نہ نظیم۔ Duraile zamai uttor gorile, sere ragottú sal maille zan. Zamai dupali or orittu fenno fure, uttor gorile de talla. Arkanor musolman, ahiri zomanar musolman. Allah de Allar Rosulor gulami, Allar hukum Rosulor torikare cúni. Musolman zeto duñtel goille goi, bidut goille goi, thas mobailot goille goi, Free Fire-ot goille goi, sokkat goille goi, héilla manúic ólore sere ragottú azab dileyo Allah de Allar Rosulottú fen no fure. Subhanallah. Thík né bethík? Há? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Sel marile or orittu fen no fure, fure na? Há? Terbalor tole goli. Ladi murgir malik bonileyo, dec sára óiyore fumikka handileyo, Allattú fen no fure. Buijjó né ki no buzó, hone buzó? Bái, ó. Ar noile musolman duniyar dula né naki gulam? Mató na ze? Allah Rabbul Alamin, Forwardigare Alom. Añára bekkúnor baf hon? Allah. Añára bekkúnor baf hon? Baf Adom alaihissalam. Ane ze? Baf Adomore Allaye zominolla banaiye naki jonnotolla banaiye? إني جاعل في الأرض خليفة. Allah Adomore banaiye de kiyólla? Zominolla. Jonnotottú Allaye Adomore lamai dibar somot ki hoiye? ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Jonnotottú baf Adomore lamai de diya, baf Adomor fúañti asé de duizon. Hozon ze? Hozon? Baf Adomor de ma Háwa duizon. Duizonolla Arobir maze zomir aiyé de لكما. Ya kintu Allaye ayat nazil gorí de ولكم, kum hoó de íba beci laiyé de Arobir maze. Tuáñra bekkún lamo goi zominot. Tuáñrattú zominot táa foribó, ومتاع إلى حين. Tuáñrar háyat fura foijjonto, zetodin tuáñra duniyait táiba, etodin zominottú tuáñra faida uthó goi. Táka tuka goró goi zominot, hoiyé de. Tóile baf Adom edde ma Háwa duizonoré lamai dibar somot beci ki anilo? Baf Adom edde ma Háwar bútore kiyamot aiyé foijjonto zedún insan duniyait táibo, bekkún ere bútore asé naki nai ze? Etolla لكم ainné de Allar. Tóile báiyo, bafottú fuainde ki fa? Mató na ze? Baf Adomore Allah zominor mirasdar banai dile, baf mori giyé dile, e zominor mirasdar hon? Musolman ne beiman? Mató na bái. Baf Adom musolman accíl ne beiman accíl? No mató ka? Ar hotodin no mati táiba? Baf Adom musolman ne beiman? Há? Tóile baf Adom mori gele, baf Adomor miras añára musolmane faiyum ne beimane ke failam? Musolmane faibo ne beimane faibo? Há? Iya, musolmane faibo ne beimane faiya? Kiya? Kiya en hoile tiya? Iyáre foór né? Namate. Namatiba. Ere horam fukaicce né? Foórot. Horam fukaiyé né? Foóror maze horam fuk no aiyé. Teilla sura aiyé né? Mucá aiyé né? No aiyé. Aiyé? No aiyé. Laittú mari dibálla sai. Mucá aibó né? Mucá aibar cómot hóbor dibó né? No de? Hane gura táke hoó de, "Mamu, ngala nibi. Mamu, ngala nibi, añí aiccí." Horam fuke, "Mamu, ngala nibi" no hoó. Asté asté zaiyóre gordonar indú zaiyóre gusur gori uththá mari duñr de de. Horam fuke hóbor no di hoóribo, mucáye hóbor di hoóribo, ki óile? Namate. Thík né bethík? Foór óile ká? Batti marar fuañti fuañti horam fuk totta seri golibói. Mucá? Mucórir kunot golibói. Thík né bethík? E musolman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar foór maze zetodin tákibi, buijjó né náki no buzó, no buzó? Zetodin foijjonto musolman Kuranor foórot, kolimar foórot, imanor foórot, dórmor foórot musolman lagi tákibo, dui thenga mucá de, dui thenga horam fuk totta serottú neli no faribo. Buijjó né náki no buzó, no buzó? Zettór maze musolman kolimattú, kolimattú, Kuranottú, dórmottú, hadisottú, musolman zettór maze dur ói zaibo goi, andár óibo né foór óibo? Andár óile ki nam ottór mucáyore, dui thenga mucáyore, hanor gurar maze taddam gori hoóribo, Borma decór Arkanor zominor dui thenga terele zaiyore, taddam gorer, ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံမှာ Rohingya ရှိ မရှိဘူး။ Hoór né no hoór? E taddam gorer, ar hodune taddam no gori hoór, dekílla ói faro na. Bái o dustó buzurgó, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارکِ قرآں ہو کر۔ Hozrote sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, ridwanullahi taala alaihim ajmain, duniyar maze izzot faiyé de, Kuranore sinat loil de, dórmore mun dil de, thík né bethík? Aziya musolman, ahéri zomanar musolman, dórmore mun diye né, kelare mun diye? Dórmore mun diye né náki foicare mun diye? Duniyare mun diye né náki elomore mun diye? اور ہم خوار ہوئے تارکِ قرآں ہو کر۔ Buzá faijjí né, no buzó na re? Thík asé. Zeilla beinna fotórot boiyaré fúlor holittú kúcbu uçáiyeré duniyai kuna kuna foóñsaiye. Allah Robbul Alamin fúlor holir dhoilla lukai accíl, inti musolmanore duniyar kuna kuna foóñsai diyan sóiyi. Kintu zamai zettór maze bandar duar bad di, olar duar dóijje goi, añçá faní aiyeré uñttol gorí sala cúru goijjé. Thík né bethík? E hotálla, bái o dustó, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Buzá faijjí né, no buzó? E hotálla, bái o dustó buzurgó, dórmore mun di, Kuranore mun di, Kuranore sinat loi. Ikká só bái, Kuranore kiyór loi? Kuranore kiyór loi? Átor maze ostro loi. Allah, Allah Rosulor muhabbot dilot loi. Dui thenga mucá, dui thenga horam fukore duñraibálla bekkún toiyar asón, incállah? Sai, át tulo sai. Allah añára bekkúnore sinar maze Kuran loi, átor maze ostro loi, Allah, Allah Rosulor muhabbot dilot loi, dui thenga mucá de, dui thenga horam fukore duñraibálla Allah bekkúnore toufik ata.